Kendall Jenner y su sesión fotográfica transparente. Y es que, como bien mencionamos la parte de transparente, pues su vestido prácticamente no dejaba nada a la imaginación, luciendo esas curvas perfectas, esa cintura de avispa y ese espectacular rostro que conquista a todos los caballeros que la ven, hizo estallar las redes sociales. Pues sin duda alguna Kendall Jenner posee uno de los físicos más envidiables del momento. Y aunque ha estado sometida a mucha polémica después de la separación con el cantante Bad Bunny, Kendall Jenner parece que eso no le afectó y simplemente decidió irse de paseo a la playa. Pues como ya es costumbre para ella, luciendo un vestido transparente en color blanco, decidió realizar una sesión fotográfica.